atè bhâkal dumadi, kertekka atè bhâkal dhâddhi. Bânnè mal-amalan, maca mal-amalan. Bânnè mal-amalan, nè. Kertek atè bhâkal dumadi karna kabersiyan bân kasoccèyanna atè sè asambhung ka Allah. Mon atèna ta' bersè, yu, mon atèna ta' mapan, lo' kèra ètèngghâ'i sirra Allah, lo' kèra mapaddhâng ka sirra Allah, lo' kèra mapaddhâng ka nurra Allah, lo' kèra mapaddhâng ka nur kasajatiyanna manongso, mon atèna ta' bersè, ta' kèra bisa. Senantiasa ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana kalabân bânnya'na nikmat yang Allah berikan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, è sa'at malem samangkèn abâ' èpabhunga, è sa'at malem samangkèn abâ' èpasèhat, èpamorah rejhekkè sareng Allah, èpabarokah odi' sareng Allah, sampai kita diberikan kesempatan oleh Allah hadir dâ' ka majlis ka'dinto. Hal ka'dinto juga adalah merupakan nikmat sè rajâ paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mandhâr samoghâ panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è sa'at malem samangkèn, kasdhâjâna mandhâr samoghâ terros èpasèhat sareng Allah. Amin. Allahumma. Para tan-tarètan sè sami molja èstona, pa-ponapa sè èpadâpa' sareng Kiai Haji Fayyad ka'dinto ampon cokop bân lengkap. Lengkap pon. Dhâddhi dhân kaulâ nèka mèlo dhi-budhina alias ta' nemmo sè èpadâpa'a. Ah, nèka pon lengkap kaulâ. Lengkap sara pon. Dhâddhi kaulâ nèka jhâ' mongghiyâ jhuko' arowa la èsepsep ging-togingnga, akhèrra wah karè tolangnga malolo. Ah. Karè tolangnga nèka pon. Tapè jhân rèng towa kona, makkèya tolang, tapè tolangnga jhuko' bubut. Wah èparèngè sè anyama ghângan labu, wah èberri'in patè, ècamporè ngècèngè, wah napa acan, wah berri' cabbhi bâbâ bânnya', ra-kèra asèrut napa ta' asèrut? Parèngè asèrut napa ta' asèrut? Mon ta' andi' cabbhi, mon terro asèrut, ghâmpang. Karè ngala' balsem ghâliyâ pobu ka èlongnga. Oh, iyâ, ghun pèra' balsem la èkopaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tan-tarètan ajunan sè sami molja, kaulâ bân para ajunan è sa'at malem samangkèn hadir dâ' ka majlis pangajiyân ka'dinto dâlem rangka nyokkorèn atambâna èlmona potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ghi napa èngghi? Dhâddhi abâ' asokkor ka Allah karna ana' ka'dinto ampon ngaollè èlmo, ngaollè pengetahuan, ngaollè pendidikan dâri para ru-ghuru-ru-ghuru sè molang neng è pesantren ka'dinto. Maka tiada harapan selain adu'a dâ' ka Allah, mandhâr samoghâ èlmona potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan sè ngajhi neng è pesantren ka'dinto, moghâ-moghâ aghândhu'â èlmo sè manfaat bân sè barokah. Amin. Allahumma. Anapa ma' kodhu sokkorèn para tan-tarètan? Sabâb pa-napa'a bhâi manabi èsokkorèn ka Allah, nèka biyasana selalu akan diberikan tambahan oleh Allah. Abâ' èpasèhat, mon èsokkorèn sèhatta abâ', berarti sèhatta bhâkal, napa kompak, rajhekkè, mon èsokkorè rajhekkèna bhâkal, pèssè, mon èsokkorè maka pèssèna bhâkal, Binè' mon èsokkorè maka binèna bhâkal. Maksoddhâ bânnè atambâ jumlana, yu, tapè atambâ pangèsto. Pangèstona, Kang, mon jumlana bhunten. Mangkana panjhennengngan dâpa' ka compo' dhâggi'ân lastarè pangajiân sokkorè sè binè'. Dâremma carana nyokkorè sè binè', pujalah dengan pujaan-pujaan yang sangat indah. Ngoca' panjhennengngan ka sè binè', dhâggi' dhing dâpa' ka compo', Lè'. Dear, you are the most beautiful girl. You are the one I admire every night. I always think of your beautiful face. Ngartè, mè'? Adâ ta' ngartèna. Dek ngèlung ngènom makana. Ki mon aèng ki perrè', perrè' mon aèng. Mon jhâi rowa laèn. Kemma jhâina, kemma atèna. Kemma saprètta èosadhiyâi. Iyâ laghi aèna narè' sowarana majhi' perrè'na. Laca-laca. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', tiada seorang wanita yang paling aku sayang, tiada seorang wanita yang paling aku cinta, idaman hatiku selain engkau, sayang." Iyâ. Polana èkoca' nga' ghânèka bân sè lakè', pon sè binè' sangat bahagia bân bhunga. Mon atana' sè biyasana èghuringngaghi jhuko' tahu bân tempe, pas èghuringngaghi jhuko' ajâm. Sè biyasana ta' adhipon, pas adhipon èpamoppo'. Akhirnya ampon teppa'na sè lakè' dâteng. Wah, assalamualaikum ka sè binè'. Waalaikumsalam. Èkoca' sè binè'. Wah, sè lakè' menga', "Ya Allah, arapa, Mas? Ma' bâdâ burina ajâm dinna' rè." Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, maka dâri ka'dinto para tan-tarètan sè molja, asokkor dâ' ka Allah, jhâ' sampè' loppa kaulâ bân panjhennengngan. Akaso'on ka Allah, jhâ' sampè' loppa kaulâ bân panjhennengngan. Karna mon la orèng asokkor dâlem atèna, asokkor dâlem lèsanna, asokkor dâlem potona sadhâjâ, alhamdulillah ala kullin hal, asokkor ka Allah, maka sadhâjâna bhâkal ètambâi nè'mat sareng Allah. Ghi napa èngghi? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Lamon kaulâ bân panjhennengngan terros asokkor dâ' ka Allah, kèng sokkorra bânnè ghun pèra' alhamdulillah malolo, tapè kalakowanè kaulâ sakèng panjhennengngan, akhlakè kaulâ sakèng panjhennengngan, kasehatanè kaulâ sakèng panjhennengngan, kau gunakan untuk apa? Kalau kesehatan yang diberikan oleh Allah kau gunakan untuk maksiat, kesehatan yang diberikan untuk kaulâ bân panjhennengngan bân Allah engkau gunakan untuk menyimpang dari ajaran-ajaran Allah, berarti sama sekali kaulâ bân panjhennengngan ghi' lo' asokkor yang hakikat yang sebenar-benarnya dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampè' kaloppaè kaulâ bân panjhennengngan, mopalang adab yang sangat menyakitkan dan menyedihkan akan menimpa kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Moga-moga èpasalamet kabbhi sareng Allah. Moga-moga èpasalamet para tan-tarètan. Nah, mangkana kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, atas atambâna èlmona potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan, ra-kèra kaulâ bân panjhennengngan bahagia napa ta' bahagia? Bhunga napa ta' bhunga? Bhunga kodhu pabhunga para tan-tarètan. Napa ta' bhunga kaulâ bân panjhennengngan sakèngan? Hu, ana' nèka mon pas onèng ngajhi, senneng napa ta' senneng? Ana' pas alèm, bhunga napa ta' bhunga? Bhunga. Ta' osa ghân alèm, ana' bisa tampil neng attas panggung, Walaupun pas atari, "Marhaban ya marhaban, marhaban ya marhaban." Senneng bamba. Bapa'na sè sambhu' neng kanjâ panyelkèt ghâllu kanjâ, karna nèngghu ana' anu kompoy. Oke. Kan ghâllu perrè', Pak. Jhâ' rèng panèka iyâ. Senneng para hadirin sè molja. Kèng jhâ' ghun pèra' senneng karna alèm, kèng jhâ' ghun pèra' senneng karna pènter, kèng jhâ' ghun pèra' senneng karna cendekiawan, tapè bagaimana kaulâ bân panjhennengngan lebbi senneng manabi atèna kennal ka Allah, manabi atèna nyaman ka Allah, manabi atèna sambhung ka Allah, manabi atèna rabbaniyin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Mon la atèna dhâddhi orèng-orèng sè rabbani, maka kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng seppo bhâkal jhughân noro' sala. Mon ajâtorra orèng pènter, orèng alèm, orèng pènter, S1, S2, bân SS sè laèn, neng Indonesia nèka bânnya' napa ta' bânnya'? Mara jâwâb, bânnya' napa ta' bânnya'? Dhâri sakèng pènterra, pas mènterrè tatangghâ, bâdâ napa ta' bâdâ? Dhâri sakèng pènterra, pas rèng towana èco-koco, bâdâ napa ta' bâdâ? Oh, mon nyatora orèng pènter sajâghât. Karna dhâri sakèng pènterra, ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor, sè ategghu' cèthak. San katemmo ka orèng, tegghu' cèthakka, "Menurut pendapat saya." Ghun katemmo ka tatangghâ, ètegghu' polè cèthakka, "Menurut pendapat saya." Èko. Pokokna mon orèng pènter nèka bânnya'. Tapè nyarèya orèng sè atèna mella' ka Pangèran. Wuh, malarat nèka para tan-tarètan. Jhâjhân orèng-orèng kona sè ngajhi-ngajhi neng è pesantren ta' patè alèm, kèng akhlakka mapan. Ta' patè alèm, ta' patè pènter, kèng mapan, bahkan essirra bân ennurra èlmo nèka èkaollè. Karna rèng-orèng lambâ' nèka para tan-tarètan ta' mengedepankan kecerdasan intelektual, tetapi mengedepankan kecerdasan spiritual. Mabersè atè, mamapan atè, rèya tojjhuwânna orèng-orèng lambâ'. Mon ghun pèra' nèka para tan-tarètan lowar nèka, tapè mon la kecerdasan sè bâdâ neng è dâlem pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan, rèya sè èongghuwaghi ongghu, "Allamal insanu ma lam ya'lam," rèya sè bhâkal èkaollè. Èngghi mon nèka Iqra, maca. Mon nèka ngèdingngaghi, mon nèka nolès. Tapè "Allamal insanu ma lam ya'lam" nèka ta' bisa dicapai kalabân nolès, ta' bisa dicapai kalabân maca, tetapi adalah rahasia sir-sirnya Allah yang diajarkan oleh Allah melalui bisikan yang ada di dalam hati sanubari kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad teppa'na bâdâ neng è Gua Hira, "Iqra, ya Muhammad." Èpakon maca Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Iqra, ya Muhammad." Karna sobung sè èbâca'a bân Kanjeng Nabi, karna pancèng lakar tadâ' bâca'an teppa' ka'dinto. "Ma ana biqari," napa sè bhâkal bhâdhân kaulâ bâca, Ghustè? Ana tulis tanpa papan. Ma' modis dong-dong, kana'. Siap, siap, siap. Bâdâ dimma dong-dong? Bâdâ dimma dong-dong, kana'? Ma' bâdâ, kana'? Oh, bâdâ, Jet. Lastarè ka'dinto, ma' bâ' kènè' polè, bâ' ranyèng, polè jân abit jân tamba berrè' polè. Lastarè ka'dinto, èpakon maca polè, "Iqra ya Muhammad." Karena memang tidak ada masih pada saat itu yang mau dibaca. Sehingga "Ma ana biqari." Ana papan tanpa tulis. Katello kalèna, katello kalèna bânnè èpakon maca polè, èrekkep bân Jibril. Èbâca'aghi As-Sir bân An-Nur sè 30 juz dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sobung bâca'anna polè, tapè Rasulullah bisa membaca, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bisa maca Kanjeng Nabi, padahal tadâ' tolèsanna. Berarti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awal pertama kali pembelajarannya bukan menulis, bukan membaca, tetapi bacaan itu langsung diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril yang disuruh membaca bukan lisannya, tetapi spiritualnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana orèng-orèng lambâ' nga' nèka padâ tan-tarètan. Dimantè. Orèng mangkèn tadâ'. Pèra' pènter ta' kèra mantè, yâ. Oh, lambâ' mantè padâ tan-tarètan. Syaikhona Kholil Bhângkalan nèka pernah èdâtengngè bupati. Bupati ka'dinto, oma bâdâ acara parlo. Wah, kebetulan ojhân rajâ. Samènggu, akhèr pas entar ka Kè Kholil. "Ta' langkong, Kèyaè, bhâdhân kaulâ nyo'on du'a ka'dinto, Kèyaè." "Wah, apa jâ' napa, Ti?" "Bhâdhân kaulâ parlo 7 arè 7 malem pokokna, masih ta' ojhâna." "Oh, mandhâr kangko bân jâ' bân tokang sarang." "Bhunten nyo'on du'a." Wah, ngalaghi kertas nè'-kènè' bân Kè Kholil. Ghibâ dhiyâ ka compo'na, yâ, tiba pakon è attasna labângnga. Jhâ' lè-olè. Pako. Biidznillah, para tan-tarètan. Sobung ojhân ra'-para'. Padahal ojhân rajâ teppa'an ghânèka. Pas nèng kassa' sobung ojhân sampè' 7 arè 7 malem. Sè bupati nèka penasaran, "Enjâ' apa sè ètolès bân kèyaè? Empola jimat hebat bân saktè." Akhèrra èbukka' è attas labâng, wah, ètèngghu, ternyata bâca'anna pala'na bupati rajâ. Monggo ta' kanjâ ongghuwân, iyâ. Enten ongghuwân. Coba bhâsa mangkèn, Pak, nolès kèya nga' ghânèka ka kaulâ, Pak, misalkan nolès camat rajâ, mon ta' èokom kalakowanna. Kenapa bisa seperti itu? Karena kebersihan kedahsyatan hatinya. Kretek ati bakal dumadi. Mukti ingsun tanpa piranti. Iyâ, es dodong adâteng polè. Kretek ati bakal dumadi, kretek ati bakal dhâddhi. Bânnè mal-amalan, maca mal-amalan. Bânnè mal-amalan nèka. Kretek ati bakal dumadi karna kabersihan bân kasoccèyanna atè sè asambhung ka Allah. Mon atèna ta' bersè, yu, mon atèna ta' mapan, lo' kèra ètèngghâ'i sirra Allah, lo' kèra mapaddhâng ka sirra Allah, lo' kèra mapaddhâng ka nurra Allah, lo' kèra mapaddhâng ka nur kasajatiyanna manongso. Mon atèna ta' bersè, ta' kèra bisa. Karena nur Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya akan diberikan kepada orang-orang yang hatinya bersih, tetapi tidak akan diberikan kepada orang-orang yang liasi, yang ahli maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana apa bersè? Dâremma atè sè bersè, ta' dengkiyan, ta' iriyan, ta' burigan, ta' sombongan. Hei, iyâ, tèla, tèla, tèla. Mari, mari, mari. Ini maksud tanggo ngèsèna, ya, ngèsèna. Persediaan. Karena sudah mau habis, silakan siap-siap panitia lagi, saya di Pak Butol. Mari, Pak Butol, ka jeddhing, Pak. Yo. Ta' dengkiyan, ta' burigan, ta' sombongan, ta' dengkiyan. Nèka atè-atè sè mapan, sè kasennengngè Pangèran, sè kasennengngè bân Pangèran. Sholatu ala Bhâreng. Alhamdulillah, salatullah.